D'Steiertabell soll also elo endlech ugepasst ginn un den Index, méi genee u 4 Indextranchen, un déi se ni ugepasst ginn ass. Am Ganzen ass d'Steiertabell net un 8 Indextranchen ugepasst ginn. 8 Indextranchen, dat ass de Verloscht, deen de Steierzueler ze bekloen huet, well d'Regierungsparteien sech geweigert hunn, eng automatesch Upassung vun der Steiertabell un d'Inflatioun ze ënnerhuelen, soudass d'Kafkraaft, also dat wat d'Leit an der Täsch hunn, bei all Indextranche zeréckgaangen ass. Et ass eigentlech näischt anescht wéi eng verstoppte Steiererhéijung, oder wéi de Mann am Bistro géif soen, si hunn eis beklaut. Et handelt sech also hei net ëm e Kaddo, dee mir als Chamber de Leit maachen, mee mir ginn hinnen dat, wat hinnen eigentlech zousteet. An dat ass och néideg. Dat mierkt een dorunner, dass vill Leit an enger schlechter finanzieller Situatioun sinn, Leit an d'Aarmut rutschen, Leit um Enn vum Mount d'Enner net méi beienee kréien. Dat ass nämlech de Fall hei am Land, ëmmer méi, Lëtzebuerg 2023. Dorunner ass net nëmmen déi verstoppte Steiererhéijung hei verantwortlech, mee awer och, ech erënneren drun, datt dës Regierung als quasi éischte Projet eng Steiererhéijung virgeholl huet, an zwar d'CO2-Steier, duerch déi och d'Kafkraaft erofgeet, manner Cash an der Täsch. Mir als adr hätten eis eng Aussetzung vun der CO2-Steier gewënscht. Wat elo d'Zukunft ugeet vun der Steiertabell, sou wier et elo ubruecht, fir esou schnell wéi méiglech déi ganz Upassung virzehuele vun 8 Tranchen an dann eng regelméisseg automatesch Upassung virzehuele vun der Steiertabell un d'Inflatioun. Gëtt dat net gemaach, da si mer nach ëmmer am System vun enger verstoppter Steiererhéijung, wou d'Leit net dat kréien, wat hinnen eigentlech zousteet. Här President, mir als adr stëmmen hei kloer fir dëse Projet vun der Upassung u 4 Indextranchen, well déi schaffend Leit an déi Pensionéiert hei méi Geld iwwreg wäerten hunn. D'Chamber hat hei schonn decidéiert, no den Tripartitsaccorden, an ech betounen och, dass d'Chamber dat decidéiert hat, net d'Regierung, fir zwou an eng hallef Tranchen unzepassen. Mir hoffen da lo, dass d'Chamber haut ofstëmmt, fir weider 1,5 Tranchen unzepassen. Dat ass och eng Entscheedung vun der Chamber an do soe mir als adr kloer Jo. Et war en zentraalt Thema am Wahlprogramm vun der adr a mir kënnen hei e flotten Deel vum ADR-Wahlprogramm zum Wuel vun de Leit erfëllen. Ech soen Iech Merci.